160 school no kholobwi rwnani uansukmungno haste haphang rosai naharya hwnkhe phainai salo kotor chobao ongkhornai NSUI. Swrang salo haste rwng bedekni dagiphangni thani deputation yapharmani yagulo abohai hwnwino damrokmung rwkha NSUI ni haste achukphang Nilkamal Saha. Abo hai kheno aswk rwng bedekni simi romwi haste haphangni thani deputation yapharwi saimanani naikha, hasteni kaibwswk rwngnogo khorok basini slai kom student tong tei borokni ganani kubuni rwngnogo bortirok khwlainani bagwi sebrok naharjaknani bagwi. Aboni bagwino tabuk kotor swngmung achaijak. Achomsa rwngnok mwthagwi rwkha hwnkhe rwngnokni rwngswrwngnairok boro thangnai pharsa hwnwi. Aboni bagwino swrang salo NSUI ni bwkhaktwi yapharjakha deputation. Aro manjakha NSUI ni haste achukphang Nilkamal Saha tei 160 school no kholobwi rwnani uansukmungno haste haphang rosai naharya hwnkhe phainai salo kotor chobao ongkhornai NSUI. Swrang salo haste rwng bedekni dagiphangni thani deputation yapharbaimani yagulo abohai hwnwino damrokmung rwkha NSUI ni haste achukphang Nilkamal Saha. রাজ্যের ভবিষ্যৎ, রাজ্যের ছাত্রছাত্রীদের অন্ধকারের দিকে ঠেলে দেওয়ার একটি প্রচেষ্টা এবং অশিক্ষিত রেখে দেওয়ার একটি প্রচেষ্টা এই ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার সংগঠিত করছে। আমরা ইতিমধ্যেই জানতে পেরেছি যে 160টি স্কুলের মতন, 160টি school, specially Hilli ADC এরিয়ার স্কুলগুলোকে বন্ধ করে তাদেরকে বড় স্কুলের সঙ্গে মার্জ করে দেওয়ার একটি প্রচেষ্টা ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার রাজ্যে সংগঠিত করার চেষ্টা করছে। আমরা ত্রিপুরা প্রদেশ যুব কংগ্রেস এবং এনএসইউআইয়ের তরফ থেকে এই মার্জকে ধিক্কার জানাই, কারণ এই মার্জিং যদি হয়ে যায়, এমন 95টি স্কুল আছে যেখান থেকে ছেলেমেয়েরা বড় স্কুলে যদি আসতে চায়, প্রপার রাস্তা নেই, প্রপার পরিকাঠামো নেই, তারা শেষ পর্যন্ত আমরা দেখতে পারবো যে তারা সেই স্কুলে ভর্তি হওয়ার থেকে বঞ্চিত থাকবে এবং তারা পড়াশোনা করা ছেড়ে দেবে। তো আমরা ধিক্কার জানাচ্ছি এবং আমরা আজকেই ডাইরেক্টরের কাছে এই আবেদন নিয়ে এসেছি এনএসইউআই এবং ত্রিপুরা প্রদেশ যুব কংগ্রেসের তরফ থেকে যে এই মার্জ যাতে অতি সত্বর বন্ধ করে দেওয়া হয় এবং যদি তারা সঠিক সিদ্ধান্ত নিয়ে এই মার্জিংকে বন্ধ না করে, আমরা বৃহত্তর আন্দোলনে নামব। Rajkhor Agulni simi Pronomni kokthum, Chini Khorang.